Cab tuaj tso kiag raws li qhov nej pom no lawm, tsis nrau tsis hais kiag li ntag. Nrau kiag raws li qhov nej pom no lawm, nyuj me tab sis mas nyiam nrau tas zog, nyuj 3 xyoos xwb. Ntawm no yog hnub xiab 1, paj tsiab 30, 2021 nyob rau sab xeev Luas Phaj Npas. Yog li ntawd ob tug phooj ywg no thiaj li txiav txim siab muab ob tug phaj nyuj no coj los tso nrau ua kev lom zem nyob rau paj tsiab 30 xyoo no. Tus phaj liab txaij pliag uas nyob rau sab xis nej pom ntawm no yog tus phooj ywg Tuam Yaj nyob rau lub zos Nas Noib tus. Ho tus phaj txaij nyob rau sab laug raws li qhov nej pom ntawm no yog tus phooj ywg Tub Xeev Xeem Lis nyob rau lub zos Nas Noib tus ib yam nkaus thiab. Ob tug nyuj no yog nyuj koom tshav, nyuj kwv tij kwv npawg xwb tab sis tsis muaj tus los nrau nrog lawm. Yog li ntawd ob niag thiaj li txiav txim siab muab tso nrau rau peb saib xwb. Ua tsaug ntau ntau rau ob tug tswv no haj tseem muab ob tug nyuj coj los tso nrau rau peb saib thiab. Xyoo tshiab no lawm thov kom neb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj cov nyuj zoo nkauj li no coj los tso nrau rau peb saib mus lawm yav tom ntej. Kub ntev mas tshov kawg tiag. Muaj kub mas koj tus mas peb kub os. Dab qha tsis tau saib, dab qha tseem tuaj tuaj luaj. Tus phooj ywg Tuam Yaj yog tus sawv sab pem no. Ua tsaug ntau ntau rau koj tus phaj nyuj xyoo no. Thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej. Tam no tseem ntxov kawg nkaus tab sis neeg tuaj saib coob tshaj plaws li lawm thiab na yom. Lom zem tag tag. Thaij rau leej tais thaij dua, so yim thaij dua. Xov tooj nqa qhov cas tes tas li ne. No yog muaj kub ces tsis khwm li na. Muaj kub tsis khwm li os, nrau es nqa no. Kub daig na. Yog koj.